hay aquí un nido de pájaros que está de este lado. Y vamos a ver si tiene huevitos, pajaritos o simplemente es un nido. ¿Quieren ver qué tiene? Tiene nada. Miren. Miren cómo está. Es impresionante cómo la naturaleza puede hacer todo esto, ¿no? O sea, juntar las ramitas, hacerlo circular, pero no tiene nada. Vamos a dejarlo aquí, por si viene algún pajarito, que haga su nidito acá. Hoy. Que ponga sus pajaritos aquí. Y si no, va a venir mi abuelita y me va a decir que por qué le agarré su nido de pájaros.